Ua tsaug thiab nawb. Tsum na, thov kuv saib thiab mas. Heb tau kuv kos tag tso mas los. Heb kuv txiv noj, heb noj koj na, tsum na, tsum na. Hej, koj tsis saib saib mas. Cov kwv tij, nej sim saib cas tus me tub no ho yuav zoo li no lauj? Yog vim li cas tiag tiag lauj? Yog nws raug dab los yog ua cas ne? Nyob nram caj dab no los? Tsuag tsuag, peb kav tsij mus tom xib tsev tam sim no xwb, tsuag tsuag, tsuag neb na. Dab laug lawm, neb tsis txhob vwm li ko. Tau tsis tiag. Tsis yog kuv ua na, tsis yog kuv ua, tsis yog kuv ua, tsis yog, tsis yog, kuv tsis paub na. Nuam, koj rov qab los lawm los? Los lawm os kuv txiv. Kav tsij noj tshuaj ua ntej tso nawb. Ua tsaug me ntxhais. Yog dab tsi os? Yog ua li cas no los kuv txiv? Tsis, yeej tsis ua li cas li os. Tej zaum ntshe kuv lub qhov muag, ntshe qhov muag txaij xwb os. Pw zoo dua. Cia, koj puas nyob zoo no? Nyob rau phoj tag ntawd koj puas tau pom dab tsi no? Cia, tsis txhob qhia rau leej twg paub nawb, vim kuv tsis xav kom tij laug Tshais nws paub, tsam ib ntsis ces nws ho ntshai kuv. Txiab, Txiab, koj mus qhov twg lawm na Txiab? Maum Txiab, koj pob ntsag lawm los ua li cas? Os, niag pog Nuam, koj tseem muaj ntsej muag rov qab los thiab los? Ntshe koj tus txiv tshiab nws tso koj pov tseg lawm pob, es koj tsis muaj chaw mus lawm koj thiaj rov qab los ntawm no puas yog? Koj cia li tawm kiag ntawm peb lub tsev no mus los mas. Mus, tseem yuav ntsia kuv ua dab tsi ne? Ntshe kom kuv cab koj mus pov tseg no los? Kav tsij mus los mas mus. Ua li no ntag los thiaj li yuav tsis raug mob na. Niam yawg hlob, kuv xav hais tias koj tsis txhob mus lub tsev ntawm no ntshe zoo dua, vim kuv twb nyob saib xyuas yawg hlob tu yawg hlob los tau ntev ntev heev li lawm, thiab tsis tas li ntawd los kuv twb tau cog lus rau kuv tus kheej tas lawm hais tias Kuv yuav nyob rau thaj chaw ntawm no kom mus txog ntua rau hnub av luaj qua. Yog hais tias koj xav nyob ces koj kuj nyob koj xwb. Yog los mas kuv tsis xav nyob lawm. Kuv yeej tuaj yeem tuag ntawm no tiag tiag li hos. Leej twg tuaj tawm hluav taws xob ne? Yog lawv, leej twg ne? Nej dua twg tas lawm na? Yog leej twg no? Phoj, vim li cas koj los pw no es yuav tawm hluav taws xob puv qhov txhia chaw li? Yog li ntawd leej twg yuav them nqi hluav taws xob? Phoj, yog koj li cas na? Phoj, yog koj li cas tiag tiag na? Yog ua li cas nws thiaj zoo li koj no? Os, muab sab khau ntawm no coj mus ntxig rau hauv nws lub qhov ncauj tsuag tsuag. Vim li cas hluav taws xob ho tuag? Yog li niam, peb tsis tau them nqi hluav taws xob los? Yog koj ua dab tsi li koj ko na? Yog muaj teeb meem dab tsi no ha? Yog ua cas no los? Nuam. Koj na niag pog Nuam, koj tseem rov qab tuaj dua thiab no los? Ntsej muag des tiag tiag li. Koj puas paub hais tias koj tus kheej ua dab tsi mus lawm na? Ua dab tsi? Kuv yeej paub zoo hais tias kuv tus kheej ua dab tsi lawm. Koj xav kom kuv rov qab ntiag koj dua ib zaug ntxiv los? Niag ntsej muag Nuam, koj tus ntawm koj cia kuv mam li cem koj kom sab tshaj plaws li so. Niag poj dab hiav txwv. Niag ntsej muag niam ntiab. Koj puas hnov kuv cem koj no los? Koj puas hnov na ha? Nyob rau hnub no nyiam li nyiam xwb, cia kuv tus ntawm no mam li tuaj niam laus Nuam tog kiag xwb, tsis tas ua li koj kiag li, tsis txhob los sawv tib tug qhov muag hlawv lo ntawm koj. Niag ntsej muag, niag ntsej muag poj dab tuag tshaib. Hello, niag ntsej muag Os, nej twb hais rau kuv hais tias txhua txhua yam nej ua tiav tag li lawm no ne. Niag ntsej muag Os ntawd twb tuag los, nws raug dab muab lov caj dab tuag lawm na. Qhia koj paub li no xwb. Niag ntsej muag ntawm koj, koj tseem xav kom kuv tus ntawm no cem koj sab tshaj no thiab no los? Xav kom kuv cem mob tshaj no ntxiv thiab no puas yog? Ua li kiag. Niag ntsej muag daim tawv choj, cem li no puas mob koj na los? Tsis mob li puas yog? Tau kawg. Niag poj dab luag taub hau ncej tsoo, tsis txhob los cuam tshuam niam. Vim li cas koj ho tsis teb nws no? Koj yuav tsum tau tawm tsam nrog lawv na. Tsis txhob rub rub kuv, cia li rau kuv es kav tsij sawv kiag los mas. Tsis txhob nti, niag ntsej muag qhov muag hlawm, niag ntsej muag thawj thiab. Koj nam tsum na has, tsis txhob los tua tua kuv na. Niag ntsej muag liam, puas yog hais tias koj tsis muab koj hau kev mus lawm no? Koj xav tuag heev los? Puas yog koj xav kom kuv txiav kiag koj lub taub hau pov tseg no? Niag ntsej muag ntawm koj, kuv cem npaum li cas los yeej tsis mob tsis khaum koj li puas yog? Koj tus ntsej muag ntawm koj tsis muaj txoj cai yuav los txwv kuv tus ntxhais. Koj muaj peev xwm heev li los? Tsim nyog koj twb txaj muag heev li lawm. Hais tias Nuam ua niag ntsej muag, koj heev tiag los ntawm no. Tuag mus koj na. Kav tsij los, los ntaus los mas, ntaus kom nws nrawm na. Kav tsij ntaus kiag, ntaus kom nws ntsib koj lub siab los. Nuam na. Txhob rub rub pam mas. Qhov rooj, qhov rooj qhia, qhov rooj, qhov rooj qhia. Koj na, cia li qhia qhov rooj tam sim no. Niam laus, koj twb hais tias kom xauv xwb li no ne, yawm sij nws nyob rau chav tsev loj xwb los mas. Es koj twb hais tias koj ntshai mlaum no ne. Nqa yawm sij los, nqa yawm sij los. Niag poj ruam no. Ces yuav twb ua luaj, ntsej muag yawg, no yog koj lub taub hau los? Ntawm kawg tsis yog kuv lub taub hau. Yog li ntawd no yog koj lub taub hau puas yog? Tsis yog kuv lub taub hau na. No yog leej twg lub taub hau na? Thov pab, thov pab thiab. Niag txiv ruam, tsuag tsuag nraim nroos los mas. Tus, koj mas ua cuag niag poj dab li, txaus ntxub ua luaj, tsis ntshai li lawm cas. Ces yuav ua rau luag ntshai tas li. Ib tug neeg khaum zoo li koj los yeej tsis pab koj ib zaug li os. Koj ntag los yog tus khaum mas, txawm koj yuav hais khaum thiab tsis khaum los kuv yeej tsis cuam tshuam li na. Koj xav tau tus mlom ntawm koj heev li los? Kav tsij nqa mus, nqa kiag mus los mas, tsis txhob los ua tug niag qhov muag hlawv hlo ntawm koj yuav los txeeb luag tej li khaum. Yog thaum twg koj tuag lawm kuv yeej tsis hlawv koj kiag li, kom koj mus ua dab tu coj tu ces xwb. Ua tsis nco niam hlob, zaum no nws twb tuag lawm na. Tsis txhob mus ntshai nws kiag li, kav tsij zaum ntawm no tim ntsej tim muag nws ntag. Koj xav kom kuv rov qab muab mlom rau koj dua na los? Niag ntsej muag qhov muag hlawv. Los kiag, kav tsij los, los ntaus kuv kiag los. Niag poj dab muaj peev xwm tiag, kuj los kiag, kuv yuav ntaus koj sab xis sab laug.